Nā, e mōhio ana tātou katoa, ehara i te mea kei Waitangi anake ngā mahi whakanui i te rā o Waitangi. Kei te whakahaere taiopenga whakangahau hoki ētahi atu rohe, pērā i te whanga o Ōkahu i Tāmaki Makaurau. He mata kore i te rangi nei, engari ka marua e te tangata hei te Rātapu. Tae atu ki te 30 mano ngā tangata i haere mai ki te ki te mātakitaki i ngā ngā mea whakangāhau. Kei te whakarite, kei te whakatika ēnei i te atamira mō nā whakahaerenga whakanui i te rā o Waitangi hei te Rātapu. Koinei te tau tuatoru ka whakahaeretia e Ngāti Whātua o Ōrākei tēnei huihuinga. He hui e whakahonohono ai i a rātou herena ki te Tiriti o Waitani. Kua hainatia mātou o konei. Nō reira, ka, ka puta te whakaaro, ka tū tēnei hui ki konei. Engari ko te pātai ia, kei te mōhio tonu nā tāngata o Tāmaki Makaurau i nā tikana, i te nako rānei o te rā o Waitani? Just about the history of being Māori. To our people it means freedom, you know, it's when we got our first rights. Um, day of celebration, yeah, that's what it means to me. I don't know, no idea. It's our national day. To be honest, I don't know because I'm not from here, but I think I know that it's a Māori thing, but sorry, I don't know what that means. Ahakoa mōhio mai, kāore rānei, ahakoa nō hea rānei, hei tā Nick Hawke, he rā tēnei mā te katoa e remurere ai te marea ki te wairua o Waitani. Hei whakanui anō hoki te kotahitanga kei waenga i Ngāi Tāwiti iwi Māori me ngā tauiwi o konei. Koinā. Hei te iwa i te ata ka tīmata nā whakanekeneke mō te rā i tētahi pōhiri. Kātahi ka tīmata nā mahi ki runa atamira. Rapaura Tawhai, Te Karere.